Halam sakpiro hain hai tinin video nai tongnai norok jot tolokno tinin rong wai katal hain hai central government job notification tei fege friend songo jaga saima lainai jot to nangmani norok education qualification salary details bufrun chimi apply khan basak last day selection process bahai bo jaga posting lainai norok baki select khlaijaknai oborok songo bidin bisin tei jot to kaisa karya tei ke details saima lainai kan norok nugui tongo mo notification kore femini airport authority of indian chimi official notification kore fege friend norok jaga nugui tongo advertisement number bo jaga jotto kaham ke details seirja ga friend songo jaga ona yakrainai songo jaga je namoni obonun songo bidin bisinte kaham ke jotto detail babe saimalain friend norok or nugi norok no jaga category wise vacancy bagir jaga friend obo song saimalainai norok no jaga total vacancy 500 pojak prai 342 ta awon bisingo songno jaga category wise babe o jaga vacancy bagir jaga ga song nugi tongo pulian post o jaga post ke junior assistant office o jaga senior strong boy kaispan vacancy 500 palia awon tolawan norok nugui tongo senior assistant account ni bagai jaga bo sini ST rong boy kaisiban vacancy 500 palia aba ke song nugui tongo number 3 o jaga junior executive communicator ni bagai jaga total vacancy 500 pojak 236 ta bon bisingo sini ST rong boy 17 ta 500 pakia aba ke jaga junior executive finance ni bagai jaga sini ST rong boy 60 ta total o jaga vacancy 500 pakia abon pore song nugui tongo hain number 6 o mongke junior executive law ni bagai ro sini ST rong boy kaisa vacancy 500 pakia ang friend songo borok naikya bebang detail babe songo borok saiman ka abon pore song tabo yango sini o jaga apply khlainai bagai qualification bsanangnai oborok song tabo o video ni bising tei saimalainai norok nugui tongo jaga pulyani omoto song o jaga sini vacancy kriba songo bono nai thalia friend song je sini vacancy 500 koimani sini ST rong bagai oboni bagai simani songo jaga qualification bsanangnai bo nai sinai friend norok nugui tongo jaga junior executive communicator ni bagai o jaga sini ST doctor vacancy 500 pojak apply khlaimane tei o jaga graduation sanjaka friend je kuno stream na onya jori norok science pranka commerce pranka arts pranka norok graduation khlaijak BA BCom BSc bai khlaijak ke norok o jaga apply khlaimanai je kuno boto norok graduation khlaijak gano ka friend gabon pore norok nugui tongo hain number 4 o jaga junior o jaga executive finance ni bagai 500 pojak o jaga emne o jaga jotto graduate sai apply to khlaimanai no tamka o jaga BCom rong preference jangnai friend tai to year ni o jaga norok accountant no jori norok ni experience tong kan norok o jaga apply khlaimanai ka friend obo hai o jaga song jotto kam ga detail saiman ka tai o jaga song loan ni bagai bisini kaisa vacancy 500 pojak song saimalain friend junior executive o jaga norok ni tong loan ni bagai norok law professional degree law tei porijak norok apply khlaimane kom no jaga 3 bosor hai ka 5 bosor ni tei norok o jaga law porijak nangnai friend aba hai o jaga norok ni tai sanpiro o jaga enrollment khlaijak nangnai advocate hisabai norok bar council norok ni bum tong nangnai friend tai practice robo khlaijak nangnai aba hai o jaga borok jotto kaham ke norok no details soinai norok no sair ka kaham ke friend aba hai songo borok bosaiman ka tai ang nong mate clear sairwan friend o jaga junior executive communicator ni bagai o jaga jotto graduate ungjak norok freshers candidate apply khlaimanai friend tai aba hai o jaga jang nong samani junior executive finance ni mo bahanyo BCom khlaijak norok apply khlaimanai tai onyo je kuno degree tei porijak norok boro apply khlaimanai freshers candidate rok boro apply khlaimanai tamke BCom tei nei jara 2 bosor ni experience tongnai finance tei nei jodi norok ni experience tong kai borok no o jaga preference jangnai jara BCom tei porijak no bai o jaga borok sakang ka friend o jaga kuno apply khlaiman ya bai rok friend norok busi apply khlaidi jara apply khlaina mo songnai norok abon pore song tabo nugui tong pura hain hai omong ke o jaga age rok sir ka friend norok nugui tong o jaga age limit tai age relaxation o jaga jotto detail are ka song o jaga apply khlaina bagai sini age nangnai singor tabo nugui tong o jotto post ni alada alada age sanjaka friend norok nugui tong friend or kaisa kaisa norok naising chiri tai norok ni age no lekha jangnai friend obong ke 7 tarik 9 2023 oboni অনুসারে norok ni age bisi bang mangla kom bang mangla obai ka jaga borok jotto no detail share kang ka friend norok abo saimanjak abon pore song tabe age relaxation bo mannai o jaga sini ST AC rong ko tor 5 bosor khlani age relaxation mannai friend oba hai ken norok o jaga nugui tongo tai OBC rong bagi bor 3 bosor khlani age relaxation rojaka song borok jotto no detail saiman ka tai onyo rok to song nalia friend song sini no simen song o jaga kaham ke o jaga saimalai ka friend norok nugui tong pira haina important dates o jaga ri apply khlainan bagai norok apply khlaiman online date obo to seng yako 5 tarik 8 2023 ni sikimi o jaga norok apply
khlaiman chenai tai last date ri ka friend obo tongko kabamon din 7 tarik 9 2023 jorti oro norongno apply khlainjan bagi last date ri ka friend abo haike o jaga norongni exam ni somonde o jaga details ri ka friend obo bufur norongni exam na hasanai brongni je official website dum tab norong nugui tongo o website ni bisingtui norongni exam phungnai obo sairnai borok ka friend abo rok sang olo saimane apta din tongko friend abo phur nugui tongo jaga norok pay skill sir ka friend norok bo post ni basa goro rang manai oro joton detail nugui tongo abo junior assistant group C or normal tongoron salary ke 31,000 ni simbisang ganyai 92,000 salary manai tayo jago senior assistant ni bagi koro 36,000 simi jago 1,10,000 bai kan kaisi jotno jago norok salary details nugui tongo boro norok kaisi jago kaham ke naithang jiri friend ke sanga borok ton nalia sang je important abon sango bitin bisinte kaham ke saimalena tayo oni thik tolo sang tab nugui tongo friend maka important instruction sir ka friend o jago bharat ni borok simne apply khlaimannai bresila joton apply khlaimannai ke friend sanga abon pore yang truk te sang saimalena o jago sang tem najana jongko sini selection process sang bai ka jago select nai o job ni baganyai o sang tabo saimalanya friend or ste sang tabo awrong nai thlainai noro nugui tongo norok ne o jago exam tong nai friend o exam bufurna hasaknai o den dok ke brong ni je official website tongmona omtei norong no saklai rwnai brok notice rwmani bisingtwi friend aboni pore sang tabo nalien je main o jaga ekdom important sang tabo kaham ke saimalanya oro norok ni exam nai friend o exam norok no question sungjanai amo hangkai norok no objective type norok no question sungjanai friend tai norok exam bar nai o jaga computer ni bisingtwi online tei exam ma asungnai tai norok o exam rwthani rogo norok negative point mark rok bo tongo friend norok jori kunu kisu wrong answer bulok sulok khai kengkha norok o jaga norok ni mark rok bo katnai friend ke norok bo se kaham ke exam ready friend tai norok ni syllabus rok norok mana musung hangkai o jaga borok sirka friend borok ni official website te borok upload khlai rwnai norok ni syllabus rok no norok olo borok ni je official website oro thangai norok o borok no bo download khlainai norok naimannai norok ni syllabus detail rok no friend aborok to saimanka aboni pore sang tawi yang tebo saimalena oro tebo important tong friend je norok exam rwmani o exam ni performance nai norok ni o jaga bumung shortlisting khlaijaknai friend tai aboni joto payment pore norok no o jaga kaisa test na hajaknai mane post or kabamon tongo post busini norok kaisa oro alada test na hajaknai friend oro norok nugui tongo computer literacy test tai physical measurement tai o jaga entrance test abo hairok na hajaknai friend obo hingke mane post to kwbangma alada norok o jaga bo post ni bo jaga o norok o jaga test na hajaknai norok kaisa joto nugui tongo friend oborok to nog saimanka aboni pore friend sang o jaga tebo saimalanya norok bahai o jaga exam rwimannai bo language norok exam rwimannai norok no duita option jaka exam rwnan bagannai english tei hindi o jeb kaisa norok nawani exam asugui mannai friend o kanai language ni bisingo hangka aborok to norok no ang clear khai rakha obro ang nongno last tebo phunukhan friend aboni pore norok tebo kaham ka details saiman musang norok kaisa joton kaham ka pore nimano friend o jaga joton kaham ka details sirjak friend ka no video description notification link rirwana umri thangai norok download khlainai o notification kaham ka norok toisa norok ni mokol bai thangbo pore mannai obosai norok download khlai purainai di jara apply khlainai musangnai rok kaham ke sina nango apply khlainani sang tam nangnai o jaga oborok sang tabuk oborok bo naina lien friend kan norok nugui tongo apply khlaijaknai apply khlainani hingka borok ni je official website omotoi norok thangai apply ma khlainai norok nugui tongo jaga borok ni official website rijak omtei norok obosai thangai norok kaham ke bulsul khlaiti khe norok apply khlaidi tai norok apply khlaipore norok ni email id nangnai abo valid email id redi tai phone number rok bo nangnai friend oborok norok jotono norok ni je tabuk tui tongmani oborok no norok redi jate norok no je borok kam nango friend norok no mana bagui hingka friend norok no email id tai phone number rok ni bisingtwi norok no je kono information rwnangkha omtei norok honai aboni bagui norok no valid id redi hinui borok sankha hingka aboni pore sangtiem nalien o jaga norok ni apply khlaipore norok ni document tam nangnai borok oro saka friend o jaga norok nugui tongo photograph abo hairok nangnai signature omo hairok borok je sanmani abo norok joto norok different kaisa norok joto oro nugui tongo norok kaham ke purainai hingka tini video singsinai tai norok no kaisa nong saironi friend o jaga norok bo language bai o jaga exam rwimannai oro duita rijak friend nongno puilap saka hai norok no oro phunuk rifika friend norok nugui tongo o jaga hindi tei english o kanai bisingo norok jebo kaisa bai norok exam rwimannai hingke friend obosai norok exam rwdi kaham ke norok olo bo jaga posting rang nong saironi friend barar hakotoni je kono haste norok ni posting mano
norok ni posting haslok laking norok beton kubang manai tei gana rok laking norok kisa beton kon rok phanang mano hayo jago friend ga tini video singsinai norok sujati naitongnai no paithago belai kheno hambai ano channel nangoi tei joto no mohike norok tipra hasini government job tei bara hakotni government job notification manai tangna bagui channel subscribe khai thoni tei bell icon press khai ri jefrang video albo khai afur norok sobse sakang notification manan bagui paithago norok no joto no hambai.